Chi te mo, aro stai? Carolì, sto un attimo addo fruttaiolo a cadere, mo vengo, sto accattando nu poco 'e frutta per stasera, nu poco 'e verdura. E vedete mo ragazzi, me la pasta, vedete mo. Mamma mia, mi sempre schiatta in corpo. E Carolina, tu qua che c'è quasi venuto, ma un mellone 'e pane lo pigliamo per casa. Cioè, sì, dammi un bello mellone 'e pane. Oh, oh, eh, oh, eh, oh, yeah. Oh, ma sta no, no, oh, ma dai che no, no. Eh, sta succedendo? Raffaele, Madonna mia, Antonio, Cuncè, non butta, che sto, stanno sparando, sta, Raffaele, che stai a fare, Raffaele, che succede, Raffaele? Raffaele, Raffaele, Madonna, Antonio, stanno sparando in tuo fruttaiolo, Madonna mia! Madonna, Ciro, curate parte, Ciro! Giovanni, tu qua, Giovanni, se sto mellone 'e pane non è buono, tu chiama in faccia, scende la roba e torna a chiamare in faccia. Carolina, come che sto venendo, ne abbiamo buttato pure la pasta. Ehi, ma tutto a posto, tu ti spara, che li spara. Carolina, mi fa pensare a momenti di panico, momenti di panico. Sono venuti tre loro, sono venuti a fare rapina in tanto fruttaiolo. Però fortunatamente non si hanno pigliato niente. Ma come? Hanno fatto la rapina al frutto e non hanno rubato niente. Che vuol dire? No, Carolina, fortunatamente ha suonato l'antifrutto. Che, che ha suonato? Senti, ma hai pigliato i banane? E banana? Sì, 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 Carolina, ci pigliato un chilo di banana. Sì, e chiavatelo tutto quanto in culo.